Kulumak lishabil esili kakwa Jesucristo host ibaong San Juan. Sa istiklahik akwanchak liatin, utliatin kwanchak riki di Dios, utliatin aanchak Dios, aan kwanchak sa istiklahik riki di Dios. Chishunil ki usmang sa iskawa aan utmaka kareru ki kwang chimaka taan. Riking kwanchak likyuam, utlikyuam aanchak lisakenke, lipoyanam, lisakeng na lemsong sa liaka, utliaka inka ginutag sa shpen. Kol el kun likwing taklampil chak shpan li Dios, akhwan shkaba. Aan kichal chok akkiol kial chirish lisakeng, renak chishunile te papang shpan, mokoaan ta lisakeng, aan pan taklampil chak chishtebal, anit sakal lisakeng. Litsakal sakeng linashkutan opresit chishunile, kyochak chichal saruchichot. Akwan chak saruchichot, utliruchichot ki ushk sashkawa, aban liruchichot, inka kishnauru. Sarochot ki kulung, utep dikwanke salirochot, inka kishkul. Au chishunile like kulukre, kishkere kwancho kralal shkaholi Dios. Ae linike papangre, ebain inka ke yolak rikin kik, chimokorikin linaraj litzech kwalej, malach utrikin rajom hunak quing, rikin pan Dios yolajenake. Utliatin kitzech kwalok, utkishkohop lishmoebal sakatyang, utlao shkakaya lishlokal ebil re, shpan lityukwabej, ho shlokal lihun chikaholbej, nujenak chi usilal uchityal. La Juan kishcholop lityal chirish utkishchi chikaw shchabshkush. An ain lishinche, litachak chikush an nimsh kwankil chiku, shbanak akwang chak chiku. Rikinish nimal shnojenakil, shkakol qe chikahunilo, ashal numtajenak lirusilal kioye ksakaben, shbanak lichakra, ebil chaqe sa shkawa lah Moisés, aut li usilal utlityal shkulung sa shkawa li Jesús li Crist. Dios mahunsut ki ile krush ban aniak, likahonpehun chiribe li kisut qe krikin li yukwabeh, aan kolkotpesin krechiku. Ratin likakwa Dios.